Mahasiswa Sekolah Tinggi Pastoral Santo Petrus Keuskupan Atambua, tingkat 2 semester 3 kelompok 3. Di sini pada kesempatan kali ini kami akan membuat dramatisasi tentang angin ribut diredakan. Diambil dari Injil Lukas bab 8 ayat 22 sampai 25. Saya Raimunus Rao berperan sebagai Yesus. Saya Maria Junita Lulu berperan sebagai murid Yesus. Saya Bartolomeu Bretitik berperan sebagai murid Yesus. Saya Maria Erlin Ceko berperan sebagai narator. Nah, selamat menyaksikan. Dalam Injil Lukas bab 8 ayat 22 sampai 25 terdapat sebuah peristiwa dramatis yang menceritakan tentang Yesus meredakan angin ribut di danau. Berikut ini adalah dramatis dari peristiwa tersebut. Pada suatu hari, Yesus dan murid-muridnya naik ke perahu untuk menyeberangi danau Galilea. Dengan tenang, mereka berlayar melintasi danau, tetapi tiba-tiba tanpa peringatan, angin ribut yang sangat dahsyat datang mengguncang perahu mereka. Angin ini sangat kencang, kita akan tenggelam. Apa yang akan kita lakukan? Kita tidak akan selamat. Namun, Yesus yang sedang tidur di bagian belakang perahu tidak terganggu oleh keadaan tersebut. Para murid yang semakin ketakutan berlari menujunya. Tuhan, Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa? Yesus terbangun, menoleh ke arah murid-muridnya, dan dengan tenang memerintahkan angin dan gelombang itu. Diam, tenanglah. Dan ketika itu juga angin menjadi reda dan danau menjadi sangat tenang. Siapakah dia ini sehingga angin dan air pun taat kepadanya? Murid-muridnya pun tercengang, penuh keheranan dan rasa takut yang mendalam. Mereka pun bertanya-tanya dalam diri, siapakah sebenarnya Yesus yang memiliki kuasa sedemikian besar atas alam semesta? Di manakah imanmu? Peristiwa ini menjadi sebuah pelajaran bagi murid-muridnya tentang kekuasaan Yesus yang tidak terbatas, yang mampu mengendalikan bahkan kekuatan alam yang paling dahsyat sekalipun. Mereka semakin percaya bahwa Yesus adalah Tuhan yang memiliki kuasa atas segala sesuatu. Pesan dari dramatisasi tentang angin ribut diredakan dapat mengandung makna tentang bagaimana dalam kehidupan kita sering menghadapi tantangan atau konflik yang datang seperti badai yang dahsyat. Namun, dengan ketenangan, kesabaran, dan usaha untuk mencari solusi, kita bisa meredakan badai tersebut dan mencapai kedamaian. Kesan yang dapat diambil adalah bahwa meskipun situasi tampak sulit atau penuh tekanan, kita diajak untuk tetap tenang dan mencari jalan keluar dengan kepala dingin. Badai atau kesulitan yang datang dalam hidup tidak selamanya akan bertahan, dan kita bisa menghadapinya dengan cara yang bijaksana. Sekian dan terima kasih.